to fi rhywbeth I weid. Newyddion. O, oh, pa'r gwybod ti'n angadol I fyd. Pa'r bo'n hirt? Wy'n disgwyl. Ti ddim? O, oh, wel, gret! Ti ddim na? Llong gyfarchiadau. Ie, yeah, llong gyfarchiadau. Be di hyd ma molaeth dyddi yma? Brwydd yn hanner? Flin dy fi dylan, ond chi di ddim yn ngwared dim rwydd yna. Wy'n nico ffait. Mae Tom ar ben I ddigon siŵr o fod. O, oh, ydi, wrth I fod. Gyrheiddon i'r nod. Drichon ni meirion. Na beth o ti moyn? Buddigoliaeth wag. Alwyn, rhai yn aelod y dewr ni. Nhw drechodd meirion. Betai di geiffe dipyn o stick o San Steffan. Cedwadwyr yng Nghymru fyd. Ie, yeah, ond nid Rhiannon oedd yn gyfrifol. Oedd cyfle dyn ni ysteddus di ar y ffens. Ti'n gwybod beth sy'n digwydd I bobl sy'n eisiau ar y ffens? Goleia fi. Maen nhw'n mynd yn stuck. Mynd I rych diflannu. Ar flan y gad, mae dyled I Rhianna, nag unrhyw le yn y cefen. Mae angen I bobl Cymru dy glywed ti a dy weld ti. Mae angen iddyn nhw gyd fod yn gweithio ag un llais hi. Fi moyn bod ni gang hi. Wy'n gwybod, yr ein o'ch chi ar y ffordd gatre sef yn eich cadw chi'n hir. Wy jyst eisiau chrybuddio chi. Wy'n bwriadu cynnal adolygiad, brig a bonus y gwedon nhw. Gyda'r nod o... Ail strwythuro. Byddai'n ystyried popeth, modus operandi, targedau, ffigurau gwylio, swyddi... A pham yn benodol? Teimlo ers bel fod yr adran newyddion a'r uned wleidyddol fel ei gilydd yn rhedeg ar dri silinder. A dylai'r cwbl lot gael siglad dda. Kick off ddi llun nesaf. Syniad da. Edrych mlaen. Gret, diolch pob. Welwch chi fory.